ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯐꯥꯎ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯨꯜꯂꯒ ಚಾಥꯣꯛꯄ. ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯄꯤꯖꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯏꯜꯍꯜꯂꯒ ꯄꯤꯖꯗꯕꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯅꯝꯕꯅꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯦꯛꯀꯥꯗꯣ ꯍꯩꯕꯣꯏ ꯍꯩꯇꯕꯣꯏ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯔꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ. "ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯣ? ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯛꯂꯒ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ "ꯃꯁꯛꯀꯁꯨ ꯐꯖꯔꯤꯅꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ, ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯐꯥꯎꯕꯤ?" ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯉꯪꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯍꯦ, ꯅꯅꯥꯗꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯛꯏꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯈꯟꯊꯧ." ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ, ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯏꯁ, ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅ ꯀꯤꯌꯨꯁꯤꯅꯤꯅꯦ? ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ, ꯍꯥ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯥꯏ, ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯔꯦꯅꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯕꯨ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯟꯊꯨꯔꯝꯂꯒ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯂꯒ "ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯈꯣꯡꯒꯁꯦ ꯊꯥꯡꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁ, ꯁꯔꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯦ ꯋꯥꯅꯤ." ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯟꯊꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ. ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯁꯦꯛ ꯁꯦꯛꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯁꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ "ꯑꯁ, ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ. ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯡꯗ ꯑꯐꯥꯎ ꯁꯥꯖꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯀꯤꯕꯅꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒꯁꯦ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯑꯕꯅꯦꯕ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯟ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯗ ꯀꯤꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ. "ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡꯉꯤꯅꯦꯅ, ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯔꯗꯅ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯪꯇꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ "ꯍꯩ, ꯅꯃꯥꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯐꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯃꯥ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ." "ꯑꯁ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯃꯤꯕꯨ ꯅꯥꯔꯦꯅ ꯄꯨꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ. ꯁꯦꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯟꯅꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ "ꯍꯩ ꯊꯣꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯗ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦꯅꯦꯍꯦ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ "ꯄꯥꯟꯕꯤꯗꯕꯗꯣ, ꯈꯨꯠꯇꯤ ꯏꯆꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯆꯨꯝꯗꯈꯩ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ "ꯑꯁ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯡꯉꯥꯎ ꯂꯣꯡꯉꯥꯎ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯀꯣꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯩ ꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ." ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ. ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯥꯖꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯡꯎꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯒ "ꯏꯆꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯐꯥꯖꯔꯨꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ?" ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯐꯩꯖꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯍꯦ, ꯅꯕꯨꯛ ꯇꯍꯤ ꯇꯍꯤ ꯀꯪꯉꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯎꯞꯁꯤꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯋꯥ ꯆꯒꯠ ꯆꯒꯠ ꯉꯥꯡꯉꯛꯀꯅꯨ."
Namaido, Noibagi Karaga, Pa Agalaring to the ne, Kupak Apakasina, Tajala Adi, Pumpak Pake Hybra. Amukahina, Podamu Pake Hyraba. Pakpana Amukena Machina de Tumtulaga, Napava, the Leplaga, Duril Mapala to the Famtaduna Lake Hirami. Aduga Sut Cup Laga. Me, Okoi Pabana, Najaning Ibagi, Pabalaga, Pupatabi Icing. The sing the Hyraga di Pakpagi Mapabungasi, Makong Sonaiduna, Chatpangam the Bamuini, Mamana Sil Talaga Imung Puduna Chazabani. Mapabung na nga chaning bapanba aduda pictudu nuaitana, Pakpada haifet yinglak lami. Aduga mikup kharagi matungda, Pakpagi manakta changsilak Magi tunggol aduda nga ama ani hapchillaga. Pakpa, tu, sinayaradra. Pakpa na karinu khangdana magi tunggol aduda yengbada, nga macha amaga khara chawkhatba ani maga yauduna lairambadudha harauna. Che pictu, macha amatanga hapiyu. Pictu na momo noklaga, khwaidagi pikpa nga kha ama khalaga hapirami. Pakpana, mingamdana pictu de yenglaga. Shidi kaitaudoiba. Pictu na pakpagi mabuk aduda pairaga. Nangina buk manungda phumliba korphusigi oirosina. Asi haiduna mayamadu punna nokmine. Pumnamak adubu nga saidagi, sakhangdaba nupa amanasu yengduna momo nokjarami. Numidangi matamni. Chak toklaba matung wai taiba loiraga mapan thorakpada, Mama Ranina kolik fengduna lairamba aduda sauna phatchang silaklaga. Mamagi makhut adu taplau no pairaga chingkhatli. Nadana phamungdagi hagutpa phawba ngamdadana, chatpa ngamdadana na heraga lairiba nangna kolika phengdana changkruzol. Rani khangboi lakboi. Imai pema. Adubu nangbu phajana tapna ngangba yadabro. Minaga ura takhraga khatnaba malani ne. Nupi ama oibagi ingja tapchabaga do khara yaungni nangbo. Ima sini aduni adani phajana hairaga loi. Sau hek lauradan. Pictu na mamika do tagup kuplaga kesinaraga. Ima, nasangam dabado, potha zaruro. Nacha pictu aina loina hotnarage. Yaraba siweredi. Rani saurangna na. Aidi ngamjararoida. Nangamana ba yararoida ba angangni nangsi. Pictu na kolika do makhol thokna phenglaga. Pictu na ingna tawgera, launa tawgera. Mawam talawdi haisine aina. Lukhoina makhanau do semlaga. Bema, numidangni makhondo hongmoli kitang tapna phenguni nangba. Mina taradi khatnaboi ningani ne. As, ngasi ne ai thabak ka amta tawdabi chatkhini ko. Amana mungang silakani, amana mungang silakani. Mase aige hainabini nawa kanam lawde. Pelabani da ko aigi punsi ase. Lukhoi agi laibak ase pelabani harisini. Asi haiduna makhong aduna tapna thongal tapna murum sonduna chatkirami. Pictu na khonjel hauna khojai adu thangkatlaga. Ho pabong! Aigi sukong kwa do mataba mayawra o! Lukhoi sulawra e. Hai bema! Nang di adu jagadaba natine, hu ina chaw, laibirake. Hu do irasu yaye! Nungmu nungay ni, tharo maroga onbado. Somdana yumthangnaba imungde. Makhoina launabagi khonjel do taraga wanthaba makai wari sanaduna nokmine. Mabana su hende, machana su hende. Makhoi imungse yamnabu nungairi. Mathangi numitane. Pictu ayunganda haugatlaga nupana wai taibadawna sumanga duda koi chen duna wai tairami. Matawadu ubada lukhoi nokti nokninglabani adubu. Machanupida khanghalurabadi amuk laurakani haiduna machin khumsilaga noklami. Imungdagi rani su ngasi masa adu khara nungairaduna phare haiduna sum phamjinduna leiba talle haiduna thorakpani. Machanupina tawramliba phibam aduga mapuroibana lona yengduna noklamliba aduda sor sangna hontoklaga tapna lukhoigi manakta phamtharei. Makhoi pabo aikhoi anigi ichanupi sibu karamba laimaknadi sarakpa jano haina tanaba sukya yadri sibo. Lukhoina momo noklaga nang aina sabani kanagi laina bu sarudogi iraiba kini haina khantokpa tabani magi sumatam amadane wakhal soidana tarakpa lakini ngaibada kansi rani na nungaitana picture da yenglaga ichanupa yaudaba sida nupi tangkhai nupa tangkhai oina yawraklabra khangdreda aduna bu phare ne mama imong nupi pusalaklaga nungai ne hek laithokpa haibaduni tanja aduda ising marik chaisalaklaga sauna noina wari sanaido wari do aina tararoina khanbraba mathong chadaba wa aibu nupara nupi dabu imong nupi purakpagi wari ga sanardana
Ani adu ayuka oibaga ising ayingbana chaisalakpa aduda khangboi lakpoi onthorappada Pictruna makhwanga dum metlaga makhutna amadana nura phadi paiduna sauna leptuna leiramba aduda khangprek khangi lukhoina noklaga ihe nang se nupi oire ai koidi nupa ani ne hekta bhab se puru icha nupa ihe amuksu soire ne icha nupi haige tawbani ai chakam da thongoi anabu nupi nang oina thonghoro aduga ne nataina naw hauno oina chamina horo aduk yamna mathong huktaba ase haiduna Pictru da sauna thongalom da makhonga do lekhom itei tei khei gam hekta thangduna thokhirame hanu thangsida angawba senaba onthokna luga dawrida mabu laksin bangamba iya oigadaba nupa amatang poktriba jalaba aikhoidine ware da ko he sor karigi leiroidorino amadi soidana leiramgani matam nataduna thoraktribani ngaibada kansi mabu thamoi laksin bangamba ama thoraklabadi soidana mahak nupigi licha sajat tamlakani thajai thajabaga loinana ne chakti makhoi pabungna adum thongba tari aidi hakjang se khitang soli ai nungsa nga hakta yairukhige lukhoina momon noklaga thongduklaga loiri kaino aigi nupi rani gi kari watlanba yage anaubi matam ado ningsing leida monda nungaina thonglukhige ningsing laga ado mi lakludi hairo he nangna thongba saw ai adha mora chuyu mungang na khini ko machin kanba lekai ni rani sumomon noklaga ki di male somdana Pictru ado turel khongbal adu da famduna manakta taba nungsing ado amamamta oina khungkatlaga turel adu da thomba sanarami machinda so sumna soli aibo nupa sabigi mawongda masibo ina tawjabraba ima poknung da ki oirakpani kamaina ingtapo haino legaina di aikhoi mungse lairabani aduni adani na usite aduna di aiso nupa dawna tawtaba nupa dawna tawradi mata amani ne na haining haizo lekai sida Pictru oina kiba karamta laite moino oina ai kizabadi phauridana haraugi di hydradana wathi warem ngangna jabaga susai kari mathau leidana asumna leiringai da khanghaudana yamna laptakna mafam amadagi yamna wana sor honduna na hebagi khonjel ama taraklami ahanbadadi Pictru na sum wakhalna taba oiramgani haiduna kaisu khalludabani adubu sum hanjin tarakpadagi di jingnaba amaga loinana khonjel adugi maikai tamna thira duna mungsong adugi marakta changsilaklami asum leptana lakpana ure ihingna hing saraba ahal miyai chalaba miyoi amakha mabuk paiduna yamna wana sor thabet honduna leiramdibadu madu ubada panthaba leitana chensilaklaga kaka nahaku kanano mafam sida kamdawna leiramdibano haima asokpasina kamdawna nupa aduna yamna wana nupi macha ising khajik thake ai ising yamna khawragi ising khajik thake Pictru hoi hairamlaga mafam aduda hobala phupambi adudagi la apakpa ma heklaga turel tamna chen khirami aduga ising khara la aduda habluduna puraklaga nupa adugi maya aduda tapna haithabirami nupa adusu thamoy adu pele haibagumna makhanaw adu sengtoklaga nupi macha nahaki mingdi kari kawbage Pictru kawe ka o Pictru haiba nang leirambagi ai sidringai asid puk pena ising thakpa phangjari tungi punsida afabada oyuko kakagi leifam haibiyo ai thenjaramge asokpasisu iyamna thoi athubada layang haudradi khudong thiba tarni madugi kanaba kaishu leiraroida aidi siraba gumbani matam mangnanabani aise yeknaba kharan aina sagol thoduna lakpada khanghaudana utuk watup paiba kharana aibu hatkadabagi thorang tawraki aisu nanthoknaba haiduna araiba pangal puthoklaga chelakpani aroibada mungsong asida chensinduna lothobani aisu kaisu hingaroi haiba khangi aduna ai siramdai asida misak amabu thengnarabadi haina isor mabu khurumjabada nupi macha nahak oina thabirakni asi hek haiba loibaga nupa adu mayadagi i mayam ama oraklami aduga sigadabagi mawongda sor adu phuina holaga wadi ngangba ngamda makhut aduna atopa maikai amada thillaga nupi macha
Asi hairamlaga wa makha taba ngamdana mikup aduda thawai thakirami. Pictru nupa adu sor holibra haina pakhatna yengi adubu sire khanglabada sakhangdaba adugi damakta nungaitabadi phawrami. Adubu masu panthaduna leibada afaba khak oireroi khangladuna chatnanaba thawrang torokpa matamda nupa aduna siramdagi matamda makhut thilamliba mafam adu khangning ningsinglaktuna changsilaga yengluba matamda karino khangdaba putyo mama oirami. Madu hangtokluba tawdana cheksina buduna mayum tamna chenkhirami. Somdana lukhoi amadi rani adu laifam khangdre numidang taraba phawbada hanjilaktaba aduda mafam kayada chatuna hanglurabasu khangde tama hairakpa aduda naitom pokchabiga oiri sauduna ga chatkhiba asida asoi angam thoklumgadra haiduna masa adu pakhatpa poklami. Rani na kaplaga makhoi pabo hausipu kadaidan mabo mu thiru kadaba aikhoi chatpa yaba mafamdi chattuna yengli. Ipagi bema nangbo muktadi aikhoi gi mangsida leparo laoba nangbu kadaida leibage asi haiduna mayumlomda changlakpani. Mayumda kanagumba ama chatkibagi khonjel tai haiduna chensilakpada pictrudu magi phamung aduda masata sinduna makhut masa adu ina pumtai tairaga famduna leirami. Madu ubada rani amadi lukhoi pakhatna pictrugi manakta chensilaga pictrua kainu nana oiramlibasibo hai kadaidagi ino sibo nakhutta tairisibo kadaidagi ino pictrua kaidorage ha kaidobo yaurage hayusi. Pictruna pung kharagi mamangda thokiba wari pumba amata chithadana mama mapada lirami. Lukhoina sor sangna hontoklaga aidi nangna phattaba thabak tawrubagira haiduna khaluri hai mama mi laklabadi wakhalana ukiba tari nacha nupida tairiba ising ase amukta sengna jamthoklu chalo. Rani na pictrubu yena kharumda puthoraklami aduga makhutuda tairiba ising adu phajana sengna jamthokpirami. Pictruna yamna nungaitana Ima aina misak adu kanba ngamlamlabadi khayada nungaijaramgani ma kanano kadaidagi lakpano mioi kharana mabu hatke thaurangbado karigino haiba amata ayamta khanghaudri hai pangkhanda khanjilurnusi wakhal wana nabani adubu ima manadi aibu yamna thagatlami thamoi peli aibu yafabada oyo haibirami mana siramdagi matamda ising pena thakjaba phanghankhiba aduna mabu belhanbani haina khallage laose yare imaga puna chak chaminarurasi. Asumna chak toknaraba matungda imungi thaba inkhang loina loiraba matungda mahi tumnanaba haiduna changnakre. Somda rani di nupa adubu mamit aduda adum uduna leiri tumthaba yaramde. Tanja aduda mana ngasai puduna lakliba khaw macha adu khangning ningsinglakladuna hiplambadagi fuk haugalai aduga kangka makhada lotna thamba khaw adu lawthoraklaga ngaihak hangsira hangloisira haiduna khanjanaduna leirami. Pictruna sor sangna hontoklaga phare amabu oire karino haibadu madi ai yenglage asi haiduna khawado hangtokluba matamdadi masing thingamdraba sel mayam ama yauduna leirami. Madu ubada pictru ngaihakti mamit lauthoktuna ngakna yengduna thajadana lei. Sel sing adu khara lauthoklaga munna yenglami kainu sibo asengmu maki sel wara jalo nupa sina masibu khut thinduna taklamliba khaktani adubu kari taw haibadu madi aingonda kaisu hairambanate natraga magi sibu aina magi mateng pangbiba aduda aingonda nusiduna piramliba jala asumna khanjana duna leiringaida khanghaudana magi narum mapa aduda ayingma nusid ama khangpu phujilaklami aduga tabliba khonjelda nganglaga aigi sel kadai sel huranbi khonjelu tabada pictru koktagina ton phawba tu chungkiba khanghaude akoibaduda koyeng yenglami kanasu leiba ude masa adu thak nikpa makai khonjel hauna laurai kanano khonjel aduna amukaso aigi sel puduna chatkriba kaigino aigi sel do piro kadai aigi sel do piro ase haiduna khonjel aduna magi manaktamna asumasum changsilaklami matawaduda pictru de kibana loire khonjel hauna kaplaga mama mapa pu kauje adubu tai kauba leite magi kagi thong adu hangtoktuna chenkhige tawbani adubu ngaklibade thong adu hangtokpa yaramde mana laujaba khonjel adu kanana sutabiramde upai leitrabada thong adu bu thillaga kaptona leirami. Khonjel aduna momon noklaga nupi macha upai leiroi nangna lisinglak lauduna su makhoina nangi khonjel
ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯄꯤꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯁꯦꯜ ꯍꯨꯔꯥꯜꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯨꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯛ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯃꯈꯥ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯄꯨꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯏꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯍꯜꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯇꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯉꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯪꯂꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯥꯁꯣꯟꯅꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯈꯪꯁꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯗꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯇꯃꯛ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯎꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯏꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯃꯪꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯈꯪꯉꯩꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯔ ꯍꯟꯇꯣꯛꯑꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯒ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯂꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯁꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯄꯥꯡꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ ꯁꯈꯤꯂꯕꯤ
Nang nayung panba kangoy ko. Leishabi na bodo gamna likpa. Pizza pitaktrabasu thagatjari haiba phaudi haibiba yaidana. Nang na muka nano. As ama ngang na bangamdaduna lairingai asida sakudaba ama muk thengna hali. Nang na muka nano ba. Airo haidokpa yade. Mamangda laklamba adubudi fattaba thawai amani. Magi sibada puba yaroidaba lanada lauba lakpada. Nahaki thawai adubu mi haurakpani. Adubu haujikti kem khaluranu. Aina nangbu fattaba dudagi kanbirabani. Nangna amu kamdongna laiba. Aidi nangna kaubugi lakpani. Matam aduda ningsinglakli pictruna mabukningda mahakpu kanbinaba haiduna sonjakiba adu. Momo noklaga. Adudi nahag afaba layam oiramgani. Kaina mingkauge. Aibu kanbibagidamagta thagatjari. Haidokpa yade. Ngasidi thengi. Ai makoisingna ngaiduna leiramani. Hayengne turen khongbando aduda lao. Nungthil talakta. Mi pakna chatnadaba matamda. Ai ngairamgi. Maduda oina sakmai khangnarasi. Asi haiduna mahaki thongnawgi parda adu kanagumba amana haidoktuna chatkibagi matawgumna urami. Picture masa adu ngasi thoi uriba mayam aduda thajabasu ingam ngamlamdi. Karino haiduna so dum khanduna leirami. Asomna mathangi numitani hainakibagi matung ina picture adu turel khongbal aduda famduna sakhangdaba mahak adubu ngaisarami. Nungthilgi pung baro chapchana taba matam aduda famduna leiriba picture gi manakong maya aduda changsilaklaga. Sagelabi majaibe ma ai laksari. Picture fatlangno onthokli kanasu leiramde. Ngasisu nasak amuk lotkidoiraba. Khonjel aduna momon noklaga. Lotloi. Sumga hakma malahengi haiduna tawbani. Is adu oiredi natomta lehaurakera. Aidi lairabanina thabak yam chili chalage. Ngaikho he. Kainu. Noi taibang miyoibasi isau yam langali. Picture su hande machin adu tumthoklaga. Is noi lai singdi nabok yam phare he. Mibu ngaihanba matam manghanbasina noigi licha sajala. Nangse pura angang machani. Leishabi di mapung phare haibabu nasakna marol ama phajariba. Taibang miyoiba aikhoidagi hena phajabadi nakhoigi lai marakta soidana yarongani. Akhoina bu kai heludoino nachin thigan. Phaginadi nangse taibang miyoiba oina pokcharagasu awatpadi laite. Picture na makhwang adu metlaga. Nang nasak utke haibra utloi haibra. Khonjel aduna momon tabak noi wadi makha taramdana. Picture gi mitmang aduda chinglemna mitrangumna phatleblai. Picture di awatpa leitaba fibam murti adu ubada mayaka aduna laikre. Khudai chandal machugi ama setli wang chawraba sabana aduda ningthijana mathup naina thuplaba fiyan amasu yali makhud animakta pambom phabi amamamsu atang mamani gi nungna saba amamam phai. Tasengna maki yengbada pen banairamde. Amuka hena ngauribadi atra leina nokpa minok adunane. Picture kari khalurabano khangde. Masagi koktagina ton phawba yengzaraga ikaibagi matawgumna utlaga mamayadu lupthaduna leirami. Matawadu nupa aduna di khangi. Picture gi setli jariba aduda ikaizaduna tawribani haina. Sakhelabi majaibema kaidore. Haujikta kabuk pokpodawna wa chakat yam ngambadaine. Picture na ikaiba pumba loisilaga. Kaisa tawdeda. Sum ado nang tasengna maki taibang miyoiba natabra. Aibu kari hairaga sakta o haiban. Aibu taibang miyoiba nate haiduna kari pramana muk tawduna tawge. Aidi haujiksu isase thajaba ingam ngamde. Karinu ngarangdagi famda thokliba mayamsiba. Aidi ngaktaba ngamde. Aise lairembani. Imingna turel khomba haina kawi. Aihaki ipana thonbirambani. Turel asibu matam kayadagi ngak senduna lirakliba lairemba amakak. Nahakna mafam asidagi angangsingi nga phafam mulaga nga phadokpa khudingmak ai loina ui. Picture ipa pakhatna mamit adu langkhatlaga. As loiredana aidi. Thokna ikaizakhreda. Ado nahangai hairau yadro. Nangna aingonda hairam tardi ai kaisu tawram. Thokna ikaizareda. Turel khombana. Taibang miyoibana khoina kauraktana kamaina khoina he adu tawnu ada tawnu na chaidoiba. Adudi nasana su khangadabani. Nangna tawrise phai phatte haibadudi. Phatte khangbaduna tawroidabani. Aduga phai khangbo podudi tawgadabani.
Masina akoina taktrabasu nahakna samakna khangjagadabani. Picture do wahai sing adum munna tasilaga ngasidagi ai nangna haiba wa inbangam boizagi. Ado asiba mahaki senfam sing adudi mai thado ko haibra ai ke dozo haibanu. Hojikti mana mohanna nangi nafam de yelar senfam do nahake do magoizaro afaba lambi da chakhana basizina aduga awada palaitana hingbo oyo. Atuk yamba senfam dudi ai di ke doiba sizina bagi makha pole nangna jom arembade sizinaradi yamna thuna lori kem khangore aduga nangna fazana kanaga daba lambi amade sizina bathoklagadi soidana wata padana hingba yaga doribani. Adudi sel sidi yamale nangsu khara lau aigi teng pangbibagi. Kariya akhoi di sel singdo kai kan doiba nang sidi sono yam chuina. Adudi kamai tawraga acha thakti leiduna jariba sel chatnadradi. Akhoi di sana lupa na pumna ma oi sel di taibang miyoi bagini. Adudi ai kaina laman singnia. Turel khomba ngahak makhadang adu pairaga wakhal khalaga amadi lei kai leino aina nangbu kanbibagi damakta aina haiba wa tha amadi inbatab kaino hekta hayuni intokine nang yabrane hana phajana khanko ko amu ngamoiga na tokpadi yaroi hoi haikrabadi ne ngamnana ba tha ama phadriba phawba tawgadabani. Picture na chingnaba laitana hoi ai soidana inge aidi migila manton sinbase kaya hinade wakhal su yangde turel khombana noklaga aidi misunatana yare kaiwano hairo ngasigi oina ne horen ima babunga wari sanaba matamda yamna bebhar leina thaksi kasi yawraga nupi amagi mawungda yamna lemna wangangadaba. Adudi ayam hainaroi he aidi ingtapase yam hakacheba aduna taba mahayo ai hainaroi adudi turel khomba momo noklaga aidi haikrabadi wa anirak suna ngangde mase akhoi gi lairim basing gi chatnabini nangna ingani haiduna wasakrabanina indaba tawbadi yare aina uraroi khanglaroi haina tawgunu ko nangbu adum miku khuding senadoini. Picture na machina do paithoklaga aibu nupi gi matawdona ingomuk taptoiba chalo ngasigi di chacharo hangchida mulao ko adusu phanik selaga. Picture na makok pairaga atu wai chenba chatpada khurau thangbudo setoiba kaino noi laire basing se mi amolina. Turel khombana picture gi maraibak aduda khukapi na kaplaga otpanate otkhaiduni maril tengthoklaga afaba miyoi oibaduna phatro aibu yam phattaba mirane phate haikideda chalo matam se thengkre aina habado kauni. Picture su hoi haiduna tande mande mayumda tukthaduna chatkirame mataw adubu yenglaga momonok chahawi somdana rani do numidang ta selakpa aduda laidup thananaba haiduna thaurang tawge tawringaida khanghaudana rani adu karino mada khangladuna khonjel hauna lawraklame mapalda nga phaba halakpadagi leikhom taiduna leiriba lukhoi adu khonjel do tabada pakhatna imungda chensilaklame. Rani do maikai amaromda yenglaga mamit langthoklaga leimaida phamthaduna leirame lukhoina hogat piraga hai kaidorage nangbo nako ngawbido mo hawrabro. Rani na makhud adu thillaga makhoi pabo asibu kanano lairo miro lukhoi su karino haiduna onthorakpani aduba machanupi Picture na phanek angsangangba ama kotaina tai sechinba manba makhai thongjil pala aduda nokfet ka tawduna leplamba aduda lukhoi mahaksu khangpre khangi. Picture masage asoiba kari yawrabano haiduna hanjin yengje. Rani na kanano nangbo kaino ima aini nachanupi Picture ni khangraba. Rani na ngakchana na yengduna leirame lukhoi na machin khumduna noklaga kaino ne he shor ngasi aigi image uhanbiri sibu karino sibu mangla taibangla ne he. Picture magi haunabi wa khungang adu ngange tawi adubo turel khombagi wadu ningsinglaktuna nokfet ka tawraga yamna ingna pabo mangnati taibang
Kaidauragi nakhoi anina atuk yam pakhatna leidubo. Numidang tasilei. Ai laiduk thananaba tawrukhige. Imasu chak thangkhatnaba thaurang tawbiramo. Pabungsu khongkhut phasana hamtokpiruro. Asi haiduna kambi adu rani dagi lauraga mapalomda thokre. Rani amadi lukhoidu yengnaraga. Hai, mama. Karino ni nachanupi siwa? Nate, asibu ngawrajalo. Khangdreda makhoi pabu. Akhoi anina ngawrira, mana ngawrira, amadi oire. Yumthangnabada lairiba miyoisingna pictubu ubada nahangkai udaba mataw aduda ithak thakatuna thajadana loina yengnarame. Pictu mataw adu ikaibana de loirabani adubu karisu khangsinadaba saraga leirame. Magi thokpa ikaiba phananaba isaiga nganglaga leirame. Chak toklaba matung tumlamdaigi matam yaurabada kagi thong adu chejet lonsalaga setlamliba phanek adu sat hongtoi aduga laktana mafam khangdana langthokhi. Sibu selaga thabak tawnina tawriba nupisingse onthokna ngamkhre. Kaidobe phanek lerimnu khangde. Madugi mathong hoktaba lairimduna thokhanba ngaktani. Ai yam sauningida. Asi haiba hek loibaga khanghaudana tural khombagi khonjalda. Aibu mathong chadabani haibadi langani khalida. Pictu khonjala du dabada pakhatna akoibaduda yenglai adubu kanasu leiba uramde. Mabu senaduna lei haiba khangladuna phatlauna magi phamungda chongsenduna hajub subchenduna leikhirame. Tural khombana momon noklaga nupi ya maliko phanek angangbuga seladana heloi machaga male yam phajai ko. Pare pare waramani nupi mananaba sembada ningthijana pothaduna tumjaro ko aisu chalage. Asumna haibadagi kanasu karisu chekmok laukhitre tumin lekhre. Matam aduda pictu ado sor sano hontoklaga. Has sibu siramnida. Ai wagase amata ngangjaroi. Mana dum senaduna leire. Mathangi numitani pictu ayuk ngantana haugatlaga phaneka du nana setlaga imungi thapak ingkhang adu tawduna leirame. Lukhoi amadi rani di haraubuna loikhre machanupigi hongrakliba mataw aduda ranina bema Pictrua kaino nangna ngarang na handagi tawlakliba sibo napabung akhoi ani di punga hinga ewani tasengna aikhoi ani gi mangda tawsanaribro natraga nangi sibu kari wakaldagi no. Pictru so nupigi mawang mataw sum tawrakpa aduda hainaba poklaklame tasengna nupigi mapokda poklamliba asi laibak yamna phai haiduna khanba horaklame. Ima tawsinaba nate asengwani hojikti aise nupi malabra ima. Naha makai ichagi asengma maithongi phajabase urude khanglude adubu ngasidi imana mayek sengna uri ichamuk ningthijaba taibang asida leiramgani haiba thajade. Pictu sumo noklaga asengma makiroima. Pictu na sel ngakta yawba khaw macha adu puthoraklaga mamada piraklame. Ima se masina ne aikhoi mungse amuktang nungainaba chakhotnaba semkhatse. Rani na hangtoktuna yengluba matamda sel ngakta oiduna leiramba aduda ngakna. Bema sidi nangdi kadaidagi laururibano? Asuk yamna yamba senpham asidi nate nangbu aikhoina khangdaba kari phattaba thabakka tawba yaurabage. Pictu na fagi tawraga asiba midagi huralakpa selna ima yamdra. Rani na pictu gi managana duda khopakna thajilaga hai wathi tawnu kadaidagi selno hairo. Pictu na wari pumba lirame pabungdusu phajana wari se kari kari no haibadu sarase adugane kari na chakhotpa yagani haibado yengase. Lukhoi so makok atangba aduga phatlauna momon noktuna changsilaklame. Wari pumba loina khangi loina tare aiso huralana da tari ni ne. Chakhotpagi thabak haibabu yen nganu san ok araiba sa makhai loiraga sel tanba yagani. Aina kuinadagi mangjarakpa manglani adubu mangphaunobadi ngamkhidab jitine isor mahakna thabirakpani haina khali masina ne aigi aningba thongdani. Pictu amasung rani ado lukhoigi thaurang aduda yarame. Rani na ado senpham asidagi aina yamna pamjaba rani pi ama lei madum tangdi lehauningida. Pictu na noklaga ima khakinati pabungsu aiso aikhoi ahumgi apam apamba phizol amamamdi leirudoini. Asi haiduna harauna nokminarame. Nongmagi numidangi matam amada
Itha thazadana turel khombadu Pictrugi manglanda laklami. Turel khombana Ngasai bema Haujikti Mapung phana nangse nupi ole ko yamna len yamna ing punsida mai paktuna afaba yum amagi yumburembi oiduna nunga yaifana panbo oiro ko Pictruna kaplaga nangbuso hainingai leitana thakatba phongthokjai aigi punsibu anauba ama oina hohanbibase nahaknani nahaksu yaifabada oyuko asi hek haiba loibagadi taibang mongphaunarakduna Pictru adu mikap thoraklami mapisu leptana taraklami tasengbagidi mahak turel khombagi wakhalda ngaurabani adubu miga laiga launa leinaba yadabana thamoinungda phumjinduna thamkhibani asumna matam khara haujinkre haujikti wata padaba haibadusu oire afaba nupa ama yenglaga rani amasung lukhoina machanupi Pictrubu mafam chana thajarami aduga yamna nungai yaifana pankhirami